D'Familljen, déi sinn, an dat wësse mer, hu vill Groussaarteges geleescht an den leschte Wochen, vill Groussaarteges, well si hunn niewent dem Léierpersonal iwwert den Homeschooling d'Kanner ënnerstëtzt. Et ass eis opgefall, dat och an den Texter, dat wor vläicht net einfach eng Lacune, déi mer presentéiert kruten, vun de Familljen, vun den Elteren eigentlech net méi rieds goung, mä vun de Représentants parentaux oder vun den Détenteurs de l'autorité parentale. Mä de Begrëff Elteren, dat ass anscheinend e Begrëff, mat deem dës Koalitioun e Problem huet. Mir hu keen. Mir hätte gär, dat d'Famillje gestäerkt ginn. Et huet gefeelt, et huet gefeelt, an de Statsrot huet et och ervirgehuewen a senger Argumentatioun. Et ass fir eis Net iwwerraschend, datt d'LSAP hei de Mëtten erhikënnt an da seet, mir hätte gär eng Ganzdagsschoul. Dat ass e Modell, do hunn si natierlech d'Recht, dat ze fuerderen. Mee mir als adr, mir soen, de Stat däerf net déi komplett Kontroll iwwert d'Kanner kréien. Mir hätte gär, datt d'Famillje gestäerkt ginn. Mir hätte gär, datt d'Kanner och kënne mëttes, wann et geet, mat hiren Elteren zesumme sinn. Mir wëllen net, datt d'Kanner de ganzen Dag wann eng aner Méiglechkeet besteet, mussen an der Schoul oder an engem Foyer oder an enger anerer Struktur sinn. Mir hätte gär, datt déi Méiglechkeet vum Familljeliewe weider besteet. An dofir hu mir och déi politesch Konzepter wéi d'Elteregeld, wéi d'Stäerkung vun der Famill, all déi Saache leien eis um Häerz a mir soe kloer, De Stat däerf net d'Souveränitéit iwwert d'Kanner hunn, praktesch vu ganz kleng bis eebe spéider, wa se erwuesse sinn.